Pintas sila kami. Blokkili on nangukiok pesuangulla ottasse. Blokkili oppinnia taas suungai. Feriaama. Soakamma. Kisaakamma oppin. Filmiliungattaapun peqqutaanoppaa sila tossaqattaaruluum taa filmiliornis aqianerllanla taalam sin filmiliorustaalorpunga taa silum filmiliornerusariaarum sila persinnaangiaallam taa filmiliunginno issakkulunnuuksin tarampisinillersu orna qangalneriorsornikukku hulkimpisaassasuq hulkitaarusuttaan tas actionfiguurikuussuunuannaasuumi tullariaar pisaariortoriorami massak hulkitaarusut sinniutile nuttaanuunnaaka qilanor Una. Oi. Ja, tänä. No. Sillä onkin paljon. Sillä onkin paljon annassa. Se sappisiareriat sigumassakut. Hosinima. Nutaarsiissaa Takorloorpunga. Se angersaa oqarumo. Uslumikku. Tassamangornermi. Donald Trump presidenttingorpa. Amiilaamis. Sulitillung YouTube-ik isiginnaalaarpaa. Ima live. Tas ivertinneqalerskisiin angumeringilaar ulluqaqqarunnaarat sulillungaallartorpikkam sita takorsunnalaalo pissaganarqan aqutissanaga neriuppung nanersuutsin ajoqutaangatsuma aquttissaso siin ilimannapayaarama ajo siin nalunaqara nerinniaqiassangitsa isiarparparpassut Nej. Okej. Sigumiassaqarnermik filmiliornikuungingaam filmiliorlum puigoorluaqaa asif neeqqammerpungut filmiasqeqqarpo sunaafni pilersorialer ilungusianeqquaang neerma sianerfilerpaa. Hello. Pierre Kjep nipilersuutik nanguaqqamaaqquartariaqassavuu. Og 13 Bye. Hello. Bibliotek. Apallakikka. Qamasusspingaarnerpaa. Paapara. Blokke. Katiternerpussaa.
floaterniassappat katitertaariaraakka tiusariarpaa ipiliutik tamaanikkam ipiliutik let's go. Joo, niin pitäisi sanoa, kun tuo pitäisi lausua ja. Oh, tekos. Kojana. Kojana. Tekos. Bye. Oi. Hallo. Utsakkikketta. Mä oon Angerlarpunga. Hammat kaskemaqqaruut. Pingasut. Ullullu. Ja. Soavan utartugut. Asagatta. Tässä. Længere er den ikke. Ylä. Reiner meillä. Annaput. Okaama. Angerlarpunga anaqqinnuvernunga tsimi. Ananen kaqqinnuviarningana innaariartoqinnaviarnunga. Tamaan sinittassallunga. Paasillorniassamu. Inuttaanuannaarsuarlun. Malie. Tamaallun. Nuin. Ilua. Lorki tamaan killaqarpoqqu. Qoinisiginnaarui. Lorki tulliattakussaavut. Lumikkut qoyana. Subscribe and listen, del, like, kommentar. Lumikkut qoyana. Qoyana, det siger det, goodbye.